obwohl der Herr ihn gerufen hat. Malgré que c'était Dieu qui l'avait appelé, Oftmals plusieurs fois, hören wir den Herrn, nous attendons Dieu, aber verstehen nicht, mais was er von nous uns möchte. ne comprenons pas ce qu'il attend de nous. Samuel hat den Herrn gehört, dass man ihn Samuel a écouté Dieu, aber nicht verstanden, mais il n'avait pas compris dass es Gott war. que c'était Dieu. Ist zu Eli gegangen. Il est allé chez Élie. Sehr viele Menschen sind unter uns, Beaucoup de gens parmi nous hören den Herrn, attendent Dieu, aber verstehen nicht, mais was der Herr von ils ihnen ne will. comprennent pas ce que Dieu veut d'eux. Es geht hier nicht ums Hören, Il ne s'agit pas d'écouter, sondern es geht ums Verstehen. voilà, mais il s'agit de comprendre. Viele opfern, Beaucoup font des sacrifices, wie Abraham, comme Abraham, aber mais sie opfern falsch. ils ne comprennent pas comment le faire. Abrahams Opfer war perfekt, Mais le sacrifice d'Abraham était parfait weil er gehört hat parce qu'il avait und entendu verstanden, et avait aussi compris wie er opfern soll. comment le faire. Viele opfern das Holz, Beaucoup sacrifient le bois, obwohl sie das Holz nur dazu nehmen sollen, um das Opfer anzunehmen. Sehr viele Menschen beaucoup de gens, geben Opfer, ils offrent, aber geben nicht das Opfer, das sie eigentlich geben sollen. mais ils ne font pas l'offrande ou le sacrifice qu'ils devaient faire. Wir sehen hier in der Bibel, Nous voyons ici dans la Bible dass der Herr que Dieu Abraham etwas sehr Wertvolles gebeten hat. a demandé quelque chose de très important à Abraham. Und was hat Abraham getan? Mais qu'est-ce qu'Abraham avait fait? Er war bereit zu opfern. Et il était prêt à le Er faire. war bereit, das perfekte Opfer zu geben. Il était prêt à faire ce sacrifice Er hat parfait. nicht versucht, mit dem Herrn zu spielen. Il n'a pas essayé de jouer avec Dieu. Sehr viele Menschen Beaucoup de gens opfern nicht ihre richtige Opfergabe, ne font pas leur vrai sacrifice, sondern opfern nur das Holz. mais ils offrent le bois, Sie opfern das Feuer, ils offrent le feu, aber nicht ihren Isaac. mais ils ne offrent pas Isaac. Reife ist eine Kapazität, La maturité, c'est une capacité nicht nur zu hören, de ne pas seulement sondern auch écouter, zu verstehen. mais aussi de comprendre. Paulus sagt in 1. Korinther 11, Paul dit dans 1 Corinthiens 11, als ich ein Kind war, quand j'étais enfant, habe ich wie ein Kind je geredet, parlais comme un enfant. habe ich wie ein Kind gedacht. Je pensais comme un enfant. Als ich erwachsen Mais wurde, quand je suis habe grandi, ich alles verworfen, was vom Kind war. j'ai abandonné ou rejeté ce qui était de l'enfance. Und ich möchte dir sagen, Et je vais te dire wenn directement, du willst, dass der Herr dir was tut in deinem si Leben, tu veux que Dieu fasse quelque chose dans ta vie, dann gib wie ein Erwachsener. et donne comme un mature. Es ist wichtig zu geben, C'est très important de donner, aber gib wie ein mais Erwachsener. donne comme un mature. Wir reden gerade hier nicht von Erwachsensein im Körper, Nous ne parlons pas ici de la maturité corporelle, sondern wir sprechen über die geistliche Reife. mais nous parlons de la maturité spirituelle. Wir reden über die geistliche Reife. Mais nous parlons de la maturité Und spirituelle. da geht es nicht ums Alter. Et cela ne dépend pas de l'âge. Ich habe Kinder gesehen, die 17 sind, J'ai vu les enfants à l'âge de 17 ans die für den Herrn 1000, 3000 Euro gegeben haben. qui ont donné 1000, 2000 ou 3000 euros Aber au Seigneur. Erwachsene, Mais les grands, die schon seit über 20 Jahren qui im sont Herrn sind, plus de 20 ans die dans haben le noch nicht Seigneur, mal 200 Euro für den ils Herrn n'ont gegeben. jamais donné de 100 euros au Seigneur. Aber das sind genau die Leute, die uns nerven im Gebet, Mais ce sont les mêmes personnes qui nous dérangent dans la prière. weil sie nicht hören, Parce qu'ils ne t'entendent pas. weil sie nicht verstehen. Ils ne comprennent pas. Ich predige gerade. Je suis en train de prêcher maintenant. Ihr hört mich, Si vous m'attendez, aber ihr mais versteht. vous ne me comprenez pas. Abel und Kain Abel et Caïn, sind das Abbild der Reife und der Unreife. c'est l'image de la maturité et de l'immaturité. Abel Hat den Herrn das beste Stück gegeben. a donné à Dieu ce qui était de plus. Jeder Mensch Chaque personne ist das Resultat est le résultat seiner Entscheidungen. de ses décisions.
Du bist das Abbild Tu es l'image deiner Entscheidungen. et tes propres décisions. Dein Leben Ta vie repräsentiert représente deine Entscheidungen. tes décisions. Wenn du gute Entscheidungen gefällt hast in der Vergangenheit, Les bonnes décisions que tu as eues dans le die passé, sieht man jetzt in deinem Leben. et ça se voit aujourd'hui dans ta vie. Wenn du schlechte Entscheidungen Et gefällt tes hast, mauvaises décisions que tu as eues aussi dans le die passé, sieht man auch jetzt in ça deinem se Leben. voit aussi dans ta vie aujourd'hui. Abraham hätte auch Nein sagen können. Abraham pouvait dire aussi non. Das, was mich in diesem Text so berührt Mais hat, ce qui m'a touché dans cette die texte, Bibel sagt, la Bible déclare, dass Abraham am nächsten Morgen direkt aufgestanden ist. Abraham s'est levé le lendemain matin Und um directement. das Holz zu pour bereiten. préparer le bois. Hat nicht viel nachgedacht. Il n'a pas beaucoup réfléchi. Er hätte auch seine Frau um Erlaubnis fragen können. Il pouvait aussi discuter avec sa femme, Hat er aber nicht gemacht. mais il ne l'a pas Am fait. nächsten Morgen Le lendemain ist matin, er aufgestanden il s'est und levé, hat das Holz il vorbereitet. a préparé le bois. Eine Entscheidung Des décisions, wird das verändern, was du willst. ça va changer ce que tu veux. Du suchst gewisse Sachen. Tu cherches certaines choses, Du willst, dass der Herr was tut. tu veux que le Dann Seigneur fasse ändert quelque deine chose, Art und Weise, mais Entscheidungen zu change ta façon de décider. Ich habe 3 Sachen gesagt. J'ai dit 3 choses. Ich habe über das Verständnis geredet, J'ai parlé de la compréhension, über die Reife de la maturité und über die Entscheidung. et de la décision. Diese 3 Sachen Ces 3 sind choses der Schlüssel sont la clé für ein besseres Leben. pour une meilleure vie.